djabièrnè nos ta huntu, sea pa informashon òf pa workshop òf pa sali, pero tur djabièrnè nos tin manera di vang mekar op. Ke men, pero e problema ta awor aki ku dor di ku nos tabatin nos tabatin e bus ku ta ku mi personal mi por a bèl bisa ken nan por buska, ken ken ta mal, ken ke sali, nan nan a bezuinig e weg. Anto dor di ku gemeente a bisa ku nos ta haña nul zeventig bussen ku tambe ta busnan oke nan ta asina spesifik pa hende grandi pero tòg e ta piki bo na bo por di kas e ta hiba bo e aktividat e ta bin buska bo e ora ku bo ke hiba bo kas. Dor di esei ta nos no ta haña e bus spesifik ku nos ta tin mas pero awor aki ni esei no ta traha. Dikon no? Ta kiko a pasa? E no souiso ku dor di ku nos tin e aktividat tur djabièrnè mi ta ripará Tur e e mankamentonan ku tin, anto mi ta riba ku tur djabièrnè tin un hende no a bini pasobra e no haya bus pa bin kas bèk kuné òf otro a bini e e kòrda nos inkomen ta dje breite tampoko di tur hende. Anto ta hopi sèn pa ora nul zeventig no no bin buska bo pa bo paga. Anto dor di esei bo ta haña kendenan ta bisa aa si mi no tin bus pa hiba mi kas mi no ta bin. Ke men e doel di nos Un ta bai en ta en ta logra. Dus a bezuinig e transporte pa hende grandi weg na na Den Haag. Anto a bisa ku por usa e bus nul zeven nul. Yes. Pero boso ta eksperensiá den práktika ku ora yama pa traha un afspraak pa e bus bin buska i transportá hende grandi ku mester hiba un kaminda i despues buska hiba kas bèk. Hopi bia ta resultá ku no por, no tin no tin bus òf aki. Ki ta kontesta ku nan ta? So, nan por hiba so, pero si bo hiba un grandi, un hende grandi un aktividat, si bo bin busk'é bèk, ta kas bo a bisa e keda. Pasobra e antes esei ta pasa, anto hendenan ta bira un tiki desesperá pasobra nan ta nan ta biba pa nan topa otro. Nos tin hopi tempu ta try out e sero setenta ku nan a bisa ku ta pa nos. Pero e tabata bai bon en het begin, pero m'a komprendé despues ku ta Pasobra e shofernan mes ta bisa bo ku ya nos no por bisa nos no por transportá bo esnan pasobra nos tin ku buska mucha skol. Nèt den e ora ku nos hendenan tambe tin aktividat. Na mucha skol nan ta nan ta bai for ke men nos hende nos hende grandi no tin e e e steun ku nos ta ta tin y cu nos ta desea pa tin na Hulanda aki. Cu loke a primiti nos, anto a bisa zogenaamd ke ta werk, werkt helemaal niet. Want nos ta unico grupo, mi ta mi ta verzamel poco handtekening pa hendenan cu por steun mi graag pa pa mi por bay of bisa mi un cerca ken mi por bay pa mi por papia e problema aki, pasobra e problema aki ta heel bekend. E chofernan mes ta bisa sorry. Bosnan ta bini despues ku nos baha e muchanan na kas. Esei no tabata e afsprak pasobra e ta kasnan manda nos keda. Pasobra bon ta sali si bon sa bon tin transport. Kon por drenta den kontakto ku Maritza pa duna sosten na e kousa aki? Awel, mi nos tin un email adres ku ta wayaka15 at hotmail dot com. Anto eventueel mi numero di telefon, tuma kontak ku mi mes, Maritza Clemencia Coffie. E ta 06515 42143. Den Den Haag nos ta di echt nos ta pa Den Haag ke men ta Den Haag en nos e busnan ki ta kore. Si nos tin e oplossing ei kaba nos tin hopi hende ku nos por hasi uso di dje. Nos tin hende hopi hende nos grupo hopi hende djafó ta komo ta un Caribische groep nos tin hopi hende ta bin djafó di Rotterdam, Amsterdam, Tilburg anyway tur e Tur hende ta wèlkòm, pero e bus ta pidi pa Den Haag. Nos den Den Haag nan a permití nos hende grandi nan transport. Den Haag Seniorenstad, pero awor aki mi no ta ervaar e. Pasobra mi ta ervaar ku nos ta in de kou gelaten. Asina ta ku mi ta haña hopi yammer ora hende nan bèl mi bisa mi, mi tin gana di bin pero no tin bus. Anto ta gebeurt te vaak. Mi a komprendé ku den otro wijkcentra's ku nan tambe tin e problema ei, pero ken por yuda nos? Mi ta haña jammer ku mi mi doel ta eigenlijk pasobra ora mi a bai ku penshun mi a traha na sikiatria mi a mira e elende ora nan ta den e lugarnan ei ku nan mester hende foral ora bo bira grandi aki na Hulanda bo famianan ta leu of muchanan ta biba leu nos mester topa otro pa nos por funshoná manera tur hende na Hulanda pero e transporte ta un problema hopi grandi mi sinta ku help.